The battle for the Halcyon Fold has begun. Mining has begun. Recent gold payout collected.